Japanski ratni brod JS Sazanami prošao je danas kroz Tajvanski moreus u pratnji brodova iz Australije i Novog Zelanda. Brod je bio na putu da učestvuje u vojnim vežbama u Južnom Kineskom moru, rekli su japanski ministri, piše BBC. Ni Japan, ni kineski region Tajvan, niti Kina nisu komentarisali prolaz japanskog ratnog broda. Kineski državni list Global Times, pozivajući se na neimenovani izvor, rekao je da je kineska vojska pratila plovidbu i držala situaciju pod kontrolom. I Washington i Tajpej tvrde da je Tajvanski moreus ključni trgovački put kroz koji prolazi oko polovina svetske kontejnerske flote, deo je međunarodnih voda i otvoren je za sva pomorska pravila. Peking, koji polaže pravo na suverenitet i jurisdikciju nad Moreusom, ne slaže se sa tim tvrdnjama. Američka flota je godinama bila jedina strana mornarica koja je redovno prolazila kroz Moreus, ali nedavno su joj se pridružile Kanada, Australija, Velika Britanija i Francuska. Pre 2 nedelje Nemačka je prvi put posle 10 godina prošla kroz Moreus, prenosi Tanjug.